Al arrancar el coche, has notado que hay un silbido, un chiflido de la parte trasera del coche y que es más notorio cuando estás afuera de él, un silbido parecido a este. Bueno, pues en este video te voy a explicar por qué se origina este sonido y cuál podría ser una forma fácil y rápida de poder repararlo. Amigos, bienvenidos a un nuevo video. Les voy a explicar el por qué se origina este silbido y cómo en la mayoría de los casos, se puede reparar de una forma muy rápida, económica, aunque siempre va a haber el caso en el que sea pues lo que menos quisiera esperar uno de por qué se origina este ruido. Primero hablemos de por qué se origina este ruido. Bueno, esto se origina en el sistema de inyección de gasolina, primordialmente en dos piezas, la bomba o el filtro, y esto pasa cuando hay una obstrucción de alguna de estas piezas o un mal funcionamiento. La composición de todo el sistema de inyección se compone desde la bomba, pasando por el primer riel, llegando al filtro de gasolina, pasando por el riel de inyectores y después llega en el retorno, ya sea en algunos casos directamente al tanque de gasolina o pasa directamente de nuevo al filtro. Este silbido ocurre mayormente en el filtro de gasolina, pero también puede pasar por la bomba, y si es la bomba ya tenemos un problema un poco más serio que incluye pues un poco más de coste, mucho más de coste para poder repararlo, y esto ya entraría en un mal funcionamiento, aunque cuando hay un problema con la bomba va acompañado con otros síntomas, no solamente el ruido. Vamos a hablar el por qué se taparía tanto la bomba como el filtro de gasolina, dando resultado a este silbido tan molesto que se llega a escuchar. La gasolina es inyectada hacia el filtro, es el primer paso por el cual va todo el recorrido de la gasolina, y la bomba lo va a expulsar a cierta presión. Todos los coches manejan diferentes presiones, diferente tamaño de bomba y diferente tamaño de filtro de acuerdo al motor, su tamaño y tipo de inyectores que utilizan. Pero en un caso, la bomba va a cierta presión al filtro. Cuando el filtro está tapado, lo que pasa es un choque de presiones y es por ello que se origina el silbido. Lo mismo pasaría si ustedes colocan un filtro de menor capacidad o de menor resistencia de presión. Lo que va a ocasionar en el motor es que tengan un relente inestable, que a bajas velocidades se les pueda apagar el carro y tengan una notoria disparidad entre la potencia y el consumo de gasolina. Caso contrario de que si ustedes colocan un filtro mucho más grande en su coche, por ejemplo si lleva de 4 bares lo suben a 5 bares, lo que va a pasar es de que la bomba va a estar sobreexigida para poder llenar el espacio del nuevo filtro, y lo que va a pasar es de que a largo plazo la bomba va a terminar dañándose por querer cubrir este espacio extra que requiere. Sabiendo que por tener un filtro cochino puede silbar el vehículo, ¿por qué se llegan a tapar? Mucha gasolina viene contaminada, pero no porque esté con agua y eso, que puede pasar, pero primordialmente se llama contaminada pues a todas las impurezas que puede traer la gasolina por los conductos por los cuales pasa, la forma de transportarlo en las pipas hacia las estaciones de servicio. Las estaciones de servicio pueden tener propia suciedad, incluso el propio auto en la tina va a tener suciedad. Bueno, en el tanque de gasolina va a tener suciedad por el paso del tiempo de las múltiples cargas. También se puede llegar a molar la bomba y la bomba también puede chiflar, pero en el caso de que sea la bomba la que esté chiflando es mucho más costoso, porque eso implicaría en muchos casos una posible necesidad de cambiar la pieza completa, y para diagnosticar la bomba pues bueno, se tiene que usar una herramienta especial para medir la presión que está ejerciendo la bomba. Y también lo que ocasiona que se llegue a tapar tanto la bomba como el filtro, y mayormente que se descomponga la bomba, es tener el mal hábito de siempre usar la gasolina de la reserva, o que siempre quieran cargar la gasolina cuando el coche ya está completamente acabado en su gasolina. Lo que pasa ahí es que la bomba, aparte de que se puede amolar muchísimo más rápido porque está trabajando en frío, la gasolina actúa como refrigerante para la bomba de gasolina. Lo que pasa es que empieza a absorber mucho más toda la parte inferior que hay en el tanque, y toda la posible suciedad que esté ya acumulada la empieza a absorber. Que sí, la propia bomba también tiene un filtro, bueno, propiamente es un sedazo, pero al estar absorbiendo esas partículas, que si bien ya empieza a filtrar ahí, se pueden empezar a ir partículas. Entonces, sabiendo esto, ¿cómo reparar el daño por el chiflido? El paso más sencillo, y que en el 90% de los casos lo soluciona, es únicamente cambiar el filtro de gasolina. Pero a mí me pasó que acabo de hacer el servicio, lo hice hace 3 días y me está sonando. ¿Cómo es posible eso? Bueno, aunque te hayan cambiado ayer el filtro de gasolina,
siempre cabe la posibilidad de que haya filtros defectuosos, ya sea porque quedó alguna rebaba en la parte interna, en la soldadura, o sea, porque puede pasar, como que algún problema con el papel que hace la parte filtrante del elemento filtrante. Pues bueno, todo eso puede pasar. Si, como lo he comentado, si tú empezaste con un problema reciente y empezó a partir de que tú hiciste un cambio, un chequeo, una afinación, pues bueno, por ahí empieza a ver porque seguramente algo falló, ya sea por parte de la pieza, un mal ajuste, etcétera. Entonces, si apenas te cambiaron el filtro y está sonando, cámbialo de nuevo porque posiblemente ese vino defectuoso, o que pues no lo hayas cambiado en mucho tiempo, ya llegaste a lo mejor a 40,000 kilómetros, todavía está en su tiempo de vida, pero pues por el kilometraje, por el tiempo, por el uso, lo que ustedes quieran, pues bueno, el filtro se ensució mucho más rápido y cambiándolo soluciona este problema. Eso en la mayoría de casos, no siempre pasa. En el otro caso, que sea la bomba de gasolina, ahí sí es un problema porque mayormente implicaría que se tuviera que cambiar la bomba completa y también tendrías otro tipo de problemas notorios en el coche, como falta de potencia o que al acelerar y llegar a las 4000 revoluciones sientes que el coche se merma o que te da unos pocos jaloneos. Para checar eso se requiere de un manómetro que se conecta directamente a la bomba de gasolina y va midiendo pues cuánta presión está echando. Eso es lo que más se usa. También lo llegan a conectar al riel, pero bueno, va a depender de, pues sí, del taller y del equipo que utilicen. Pero en el 90% de los casos hacen el recambio del filtro de gasolina. No es muy caro, dependiendo tamaño y para qué tipo de vehículo sea. Rondan desde los 400 pesos, 350 de marca buena como Interfilter o Manfilter, hasta 800 o 900 pesos. Ya si te vas a producto original de agencia, bueno, para vehículos Volkswagen empiezan desde 800 pesos los filtros. Y pues ya es elección de cada quien. Pero sí, esa es la forma más sencilla por la cual puede estar chiflando. Y aunque no lo crean, a muchísimos se les soluciona este ruido por cambiar únicamente el filtro de gasolina. Así que si tienes el ruido del chiflido, cambia el filtro de gasolina. Y en caso de que no quede, bueno, ya podrías seguir buscando otras opciones. Pero eso es lo más sencillo, lo más económico. Y como les digo, mayoría de casos eso lo soluciona. Y bueno amigos, hasta aquí dejamos este video. Si te gustó, regálame un like porque me apoyas demasiado. Suscríbete al canal si no lo has hecho y activa la campanita para que no te pierdas ningún video. Cualquier duda en los comentarios lo estoy leyendo. Y los invito a que me sigan a mi Instagram, LibanDBW. Ahí publico todo lo que ando haciendo. También a mi Facebook y a mi TikTok, que también es LibanDBW. Y nos vamos a ver en un siguiente video. Un saludo amigos, nos vemos. Chao.